tugiye ku meza yakata itongo ringana gutya. Tongo ringana gutya. Tuba turi ku meza, mwese murabizi ko ubugari buba bumeze gutya. Ndabibutse ko ubugari umuntu wese akata ngaha, ariko wewe twakata rimwe wakaca bwata kino. Noneho ngaho ukibaza na kino cagiye kumbe bwose bwagiye ino. Noneho kubera madame niwe yari yaramuzanye, turi mu cyumba, murazi ko muganira n'umudamu tuntu mu cyumba, ndamwira ati madame none ku meza ubibona gute? Madame ati ku meza ndabona itongo rinini. Ndavuga ati rero uzora dusangiza turi babiri, ngira igituma kata itongo rinini ni kubera turi benshi. Madame agura inusu y'akawunga, kandi inusu y'akawunga ni niniya. Tuca turasangira, yewe bene da dusangiye, nta nukungirira imbabazi ngo ndi mwene urugo. Nakase rimwe nawe arabwataka, nakase gatatu bwose arabufyefyeta. Anyinjira mu cyumba ndagatereka sinahaza. Cyambere narashonje gushikaho nifuza yuko mba umukobwa. Ndavuga ati cyomba je ngaba umukobwa, kubera abakobwa iyo bakuze baronka umuhungu akamushira mu nzu akamugaburira. None jewe ninda zongaburira, ibaze gusonza gushika wifuza kuba umukobwa. Ndavuga ati ubu rero nanjye ngiye kuba umukobwa. Chamengera saa 7 y'ijoro ndavyibuka mu kinama, ca ndayomboka no mwisekura indani pa. Ibaze saa 6 y'ijoro, saa 6 mwisekuro, saa 7 mwisekuro, saa 8 mwisekuro, saa 9 numvise inkoko ibitse gatatu. Rero nabaye umukobwa we, mvuyeyo niraba ngiye mu gikorane, kubera Burundi ndafise akamoto ka velomoteri, murazi ka velomoteri kandi bagire ngo cadafata akamoto ndurira, shirako ibibiriya yacu, candatsa ndakubita kwa urufunguzo, candakubita ko umugere. Nuko kavuga candagenda ngenda nariko ndiruka cane, bambonye hateguri yaraje byose nahora ngwara umugongo. Shiza kuri wa mugozi ugomba kungubita cyane, uva umugongo uracitse. Numvise umugongo ncitse cyane, unamati Yesu waje, kumbe ndudarenganya umuntu. Urumva nashize kuri wa mugozi, shitseyo byose nahora ngwara umugongo. Shitse cyane mu mugongo uracitse cyane, unamati Yesu kumukono unami je kuri wa mugozi. Shitse imbere cyane akira umugongo ate uko basekura Yohana ati amen, uko basekura amen. Gushika abasirikare baruha babwira umwana aterega wa muntu ntasekurika, abana b'Imana ntibasekurika. Kabiri ngo bamushira mu ngunguru y'amavuta, ngo barakaranga nk'ukaranga ibitunguru, ngo amavuta arakama. Barawati nimufundurure ka Yohana kafuye. Ngo bagiye gufundurura, ngo Yohana barusa akaryo ko kwigorora. Mu kanya gatoyi babona Yohana arigoroye, babona Yohana arigoroye, babona arihanagiye ngo totovuta turaryoshe.
kabiri gusoma bibiri igitabo cy'ibyeshure Yohana igice ca gatatu ibyeshure Yohana igice ca gatatu ku murongo w'indwi uwo murongo umwe gusa. Ibyashuriwe Yohana igice ca gatatu ku murongo w'indwi umurongo wa karindwi mwahageze. Dusome mu izina rya Yesu. Wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelfiya uti: uwera w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura, aravuga aya magambo ati: nimuvyagire mu vyubahiro vyanyu. Ndashimiye Imana impaye aka kanya, ndashimiye murongozi ngaha Daniyeli yanyiyumviriye ko kuva kwa gatatu ndi ngaha gushika uyu munsi. Turabashimiye mwese, tumaze kumva amajambo atari make ngo kwihana kugira ubugingo bugaruke. Tumaze kumva n'ayandi yana Imana imwishura. Mwese rero Yesu abongera umugisha. Murakoze cyane. Narababwiye iyo umuntu ugomba guhezagirwa, ugombye guhezagirwa, uzokunda umuntu aguhagaze imbere, uwo ari we wese uzomukunde. Nambara umwana, nambara umuntu akuze, kubera utankunze ntushobora guhezagirwa, ntushobora guhezagirwa. Nagiye muri Kongo ndabibutsa ndigisha, baca barambarira ati niwaza ugarukane n'umudami wawe. Canja muri Kongo, ngiye muri Kongo, imodoka zo muri Kongo zirapakira sico kimwe nini wanyu mugira bane bo barapakira. Hanyuma madame mu kugenda aronka ikibanza c'imbere, je cyane cyari inyuma, kubera inyuma bari bapakiye. Cangenda ndetse umugabo mugenzi wanje nashitseyo narushe, nagera mu binogo nkamubwira ati umve ndakubwire icara neza, nuko ngavuga nkaduza ati icara neza, akicara. Twashika mu binogo akanyicara ngabotebana ivyo bisusu vyawe icara neza. Urumva twashitseyo mu binogo, nashitseyo nababaye mu kwigisha, mbaza kwihana, ndavuga ati Pastor Imana imbabarire, nanje ndeze umugabo mugenzi wanje yaguma nyicara ko n'igisusu ciwe, none nukuri nababaye, Imana baze imbabarire. Ati Imana kubabarire. Noneho mu kugaruka madame buri kibanza c'imbere tucara inyuma, cyaza ndeze umudami wanje zandamureze nyene kwa kundi umugabo yaje nicareko. Turaza dushitse muri vya binogo, yo nararyoherwa sinababara, nararyoherwa mu binogo, ariko umugabo mugenzi wanje narababara. Kubera iki? Sinamukunda, ariko uwo nkunda yari amaswingi gusa. Oya wawe ko ndumuvuga butumwa mu izina rya Yesu. Iryo niryo banga ryo guhezagirwa, nimuvuga ati amen. Abantu tumaranye iminsi mu masengesho twagiye n'amashi, ingira ryoshe, koma amashi, reremba, sohorijwe, Matayo, Zaburi, byeshuriwe, imigani, kuvayo, iyi ndirimbo nijanye n'ivyo, ijanye n'amashi. Ingira ryoshe, ririmba, mwese
Matayo, Zaburi, vyeshuriwe imigani, umugabo ayiriye nakubita umugore, umugore ayiriye yubaha umugabo, umukobwa ayiriye aratekereza, umutama ayiriye nasaza kubera iyi njya bon appétit nzamurajya. Amen. Twegeranije amajambo kubera no kugenda tunofora gato. Ntabyo menyereye ariko reka ndakavuge rimwe, mbwirira mugenzo mubwira ati ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Niryo ngomba ko tuganirako. Yohana, uyu Yohana ni mwene Zebedayo. Mwene Zebedayo mama we yitwa Salome. Kandi Yohana no yanditse ivyete bitatu, ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana, na kiriya cete cha Yohana kivuga ati nimukundane, uwanga mwene se n'umwicanyi, aca yandika n'ivyahishuriwe Yohana. Kandi Yohana yakunda kuba hafi ya Yesu akamufasha. Yari umuntu afise umumaro. Umukristo ukure kuba umuntu ufise umumaro, aho uba, aho wirigwa, no mu nzu y'Imana ukaba umuntu ufise umumaro. Iyo ubanye n'umuntu afise umumaro ntiwifuza yuko yimuka. Nigeze gutunga umuntu umwe kubera ndamuha uyo muntu ndamutunga ariko nta mumaro yari afise. Numva inzu yari gwanje, igitanda ni gwanje, ivyo kurya ni gwanje, isabuni ni gwanje, n'amatara n'amazi ni gwanje. Urumva n'umuzamu kubera Jeff imbwa yitwa Herode, n'umuzamu Herode. Ariko uyo muntu nta mumaro yari afise. Nukuri nakintu yakora nikirato nihanagura, ariko tugiye ku meza yakati tongera ingana gutya. Tongera ingana gutya tuba turi ku meza, mwese murabizi ko ubugari buba bumeze gutya. Ndabibutse ko ubugari umuntu wese akata ngaha, ariko wewe twakata rimwe wakaca bwata kino. Noneho ngaho ukibaza nta kintu cagiye kumbe bwose bwagiye ino. Nta kintu yakora, nta mumaro yari afise, ariko itongi. Noneho kubera madame niwe yari yaramuzanye, turi mu cumba, murazi ko muganira n'umudamu tuntu mu cumba, ndamwira ati madame none ku meza ubibona gute? Madame ati ku meza ndabona itonge rinini. Hanyuma rero turi mu cumba, kora madame yari yaramuzanye, madame cyaravuga turabona sheri amaze amezi 2 ntaramenyera ririya tonge, niyamenyera bizogabanuka. Ndabati madame reka ndavuga ati ahubwo niyamenyera. Oya tumaze amezi 2 ntaramenyera ringana gutya, niyamenyerana. Ndabati ahubwo niyamenyera ni rinini. Ikibazo nta mumaro afise, narakimwe akora nukuri. Ndambwira ati narababaye ejo mbona ugiye kuvoma amazi yabuze, nawe ari mu cumba arindire ko umucumbira ubugari. Nta kintu yarafi inamumaro nukuri. Madame aravuga ati rero, ndavuga ati rero uzorudusangiza turi babiri, ngira igituma kati tongera nini ni kubera turi benshi. Madame agura inusu y'akawunga, kandi inusu y'akawunga ni niniya, tuca turasangira. Yewe beneda dusangiye
mungirira imbabazi ngo ndi mwene urugo. Nakase rimwe nawe arabwataka, nakase gatatu bwose arabufyefyeta. Anyinjira mu cyumba ndagatereka sinahaza. Madame ati yasubire ati ibana sinahaza. Yo muntu nta mumaro yari afise ariko kutongi chamenya amayeri. Ndavuga ati madame namenya amayeri. Ubu ucuvye ubugari umuntu wese n'akagari kiwiwe. Kuri yakahejeje acaca kuryama. Nandi yari yaduha hoteli ingana gutya. Uyo muntu acaraduga. Ndamubwira ati mbere yo kumanuka nuve kumanuka uzobanza utelefone mbere yo kumanuka. Ibeneda yaraduze nubu aracavuga ati ndakeneye kumanuka nanje ndamubwira ati turiko turabiraba mu mutima ati gumiyo ndamumara ufise nunwega wibaza yuko ndi umunyantegenye nawe uyo muntu ndamugutuye uyo muntu atagira umumaro akatitongira ingana gutya nawe wumvirize. Ndabifuriza kuba abantu bafise umumaro nka Yohana mu izina rya Yesu. Umumaro Yohana rero twegeranije bamufashe bamuhoye yuko yazanye abantu kuri Yesu ntiyari yivye uyaye. Yohana baramufata kubera Yesu yari yamubwiye ati wowe ntuzopfa. Kubera Yesu agiye mu ijuru himye abami batatu, himye umwami umwe yitwa Nero, himye uwitwa Herode, hima n'undi yitwa Domisiyano. Bafata Yohana baravuga ati Yohana turakwereka kubera urakabije uzana abantu kuri Yesu. Bamucisha ifu zibiri biranga yuko afa kubera atari mu bafise urufunguzo rw'urufu, ni Yesu arufise wenyene gusa. Cyambere ngo bamusiza mu isekuro niniya barabatanye mu musekure ngo barasekura. Uko basekura Yohana yuzuye imbaraga z'Imana. Uko basekura Yohana ati amen. Uko basekura amen. Gushika abasirikare baruha babwira umwana aterega wa muntu ntasekurika. Abana b'Imana ntibasekurika. Kabiri ngo bamushira mu ngunguru y'amavuta ngo barakaranga nk'ukaranga ibitunguru ngo amavuta arakama. Barawati nimufundurure ka Yohana kafuye. Ngo bagiye gufundurura ngo Yohana barusa akaryo ko kwigorora. Mu kanya gatoyi babona Yohana arigoroye. Babona Yohana arigoroye. Babona arihanage ngo totovuta turaryoshe. Mwahono yavuga rya jambo rivuga ati bakundwa ubu turabana b'Imana. Nguko tuzosa ni kurerekanwa. Ngo ariko niyerekanwa tuzosa nawe. Baca mutera kizinga Patimo. Patimo rero yari kwicwa n'ibintu bitatu cyangwa bine. Cyambere yari kwicwa n'inzara kubera ntacakura cyari muri Patimo. Cyakabiri yari kwicwa n'imibu na musegetera wari muri Patimo. Cyagatatu yari kwicwa n'ingoyi. Bibiliya iravuga ngo bamutereyemo ngo acayumva ijwi risuma ngo ahinduke ngo abone umwami Yesu. Bibiliya iravuga ngo amushyira ku kuboko ko kuryo ngo amubwire amajambo meza. Aramubwira ati Yohana ntutinye, jawe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo. Nari narapfuye none ndi muzima. Abayisilamu baheruka kugira inama i Burundi mu mwaka uheze. Baravuga ati abarokore batumaze kw'abantu kandi igituma batumara kw'abantu umuntu wese aguma bazana abantu kuri Yesu. Natoga abayisilamu mwigora umuntu wese azi umugenzi wawe wa kera namuzana umusigiti wuzure umwashiri ku bwoko hejuru
kanaka. Hari uwitwa Idi twarakuranye, washira ukuboko hejuru ati je nzomuzana Baritazari, nzomuzana, wallahi nzomuzana. Nuko yavuze. Idi mu gatondo mbona idaraje n'amakazu, haravuga ati iminsi myinshi, imyaka myinshi. Ndabwira ati Idi wari wagiye, haravuga ati jewe ubu ndi shehe. Cya kabiri mperuka kuja Impaka, cya gatatu nja kugutora winjira idini wambara ikanzu. Bene data, nimurabe ingene mberewe ngo nambara ikanzu. Ndavuga ati Idi subiramo, shakuze wambara ikanzu. Ndavuga ati Idi jewe nziwanyu. Idi aravuga ati kubera iki? Ndamubwira ati n'ibintu bitatu. Cya mbere Idi, Imana yanyu nivuga, mugize amasengesho iminsi 30 iravuga ngo yaye. Ndamubwira ati ariko Yesu wacu aravuga. Cya kabiri ndamubwira ati Idi, Imana yanyu niyumva Icyongereza, niyumva Ikirundi, niyumva Ikinyarwanda n'Icyarabu gusa, ariko Umwami Yesu indimi zose arazumva. Cya gatatu ndamubwira ati Idi, wewe waruka kuja Impaka, hameze gute? Ati ni heza, ngo twaragiye turazunguruka tubona imva ya Muhamedi, turazunguruka ngo ari zahabu. Ndamubwira ati Idi, irafundikiye cyangwa irafunduruye? Ngo urabona ngo irafundikiye. Ndamubwira ati Idi, ja Yerusalemu imva y'Umwami wacu Yesu Kristo irarangaye, izindi zose ziracafundikiye. Ndamubwira ati Idi, hoshi taha, ngo rindira ngo tuzingurure igitabo. Ndamubwira ati reka nuhamagare amajini ngaha, sohoka. Itangazo, Yesu ni uwa mbere, yari yarafuye none ni muzima. Nimuvuga ati amen. Cya kabiri amubwira ijambo, aramubwira ati wandikira ishengero ry'Ifiladelifiya ngo uwera ukuri, ngo ufise urufunguzo rwa Dawidi, uwugurura niyagira uwugara, niyagira uwugurura. Aravuga ibi, uzi igituma yavuze gutya? Soma Bibiliya, mufashe abantu bazi Bibiliya kuva mu Itanguriro gushika mu Vyeshuri Yohana, ba Aburahamu, ba Mose. Nta muntu n'umwe yigeze kwivuga ngo ni je mfise urufunguzo, ntawe, ni Yesu wenyene gusa. Turashimiye Imana yuko atabantu bafise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Iyo aba barufise nako gasura n'ubu gafise, iyo aba bafise urufunguzo rw'ubuzima bwawe, baba barugaye kera. Urufunguzo baba bararutaye muri wese, none sibo barufise, ni Yesu wenyene gusa. Ni wafise urufunguzo rw'ubuzima bwawe, ni wafise urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Jewe sinari meze gutya, reka da shaka ndakubwire, Imana ikurinde inzara. Mbwira mugeze umwira ati Imana ikurinde inzara. Sinari meze gutya. Cya mbere narashonje gushikaho nifuza yuko mba umukobwa. Ndavuga ati cyomba je nkaba umukobwa, kubera abakobwa iyo bakuze baronka umuhungu akamushira mu nzu akamugaburira. None jewe ninda zongaburira? Ibaze gusonza gushika wifuza kuba umukobwa. Cyane uva makuru abantu bavuga ngo iyo umuntu ajyamye mu isekuro ngo ari umukobwa. Numva bavuga ati iyo umuntu ajyamye mu isekuro ngo ari umukobwa. Cyane uvundi aravuze kujya ati iyo ugiyemo saa 7 saa 9 y'ijoro uca uba umukobwa.
ndavuga ati ubu rero nanjye ngiye kuba umukobwa cyamengera saa 7 y'ijoro ndavyibuka mu kinama ca ndayomboka no mwisekura indani pa ibaza saa 6 y'ijoro saa 6 mwisekuro saa 7 mwisekuro saa 8 mwisekuro saa 9 numvise inkoko ibitse gatubu rero nabaye umukobwa we mvuyeyo nira kwakundi ngene ibaze kwifuza yuko mba umukobwa cya kabiri nari nonze bariko barafata yeyo caja mu masengesho najya mu masengesho igihanga mfise inyota ariko mu mubiri nari meze nabi kubera inzara muri ayo masengesho kubera babonye ingenesa baca barambeshera ngo ndi umurozi gatoyi umuhanuzi yavangiwe aca arasimba aravuga ati umurozi ngo ndarababwiye ko nzofata umurozi ibaza kumbeshera ngo ndi umurozi kubera ingenesa gusa kaguma nyegera ati umurozi ndavuga ati mana womfasha nkava ngaha uzoba ukoze abavyibushe n'ababeshere ko ari abarozi ariko je kubera ingene nasa inzara kaguma zunguruka ati ngumurozi ngo ndamufate muri ico cumba ati mufate ndavuga ati mana mfasha mu nyuma ntiyamfata aravuga ati ni Imana y'imbabazi ngo ndamuretse aho rero ngumurozi ni jewe kubera ingene nasa ariko itangazo sibo bafise urufunguzo rw'ubuzima bwawe sibo bafise urufunguzo rw'ubuzima bwanje ni Yesu wenyene niwe akubwira ati ntutinye niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe nawe we uravye aho uvuye naho ugeze aya masaha sibo bafise urufunguzo ni umwami Yesu niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe tangazo muri aka kanya ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe ni Yesu afise ingene uzobaho ni Yesu afise urufunguzo rw'abana twasomye Bibiliya ijambo ry'Imana Bibiliya uwitwa Ana Bibiliya iravuga twamumvise ati nta mwana yari afise aja gusenga asenga yifise urufunguzo Bibiliya iravuga ngo yaguma mushimanga mukeba wiwe haravuga tuzofuta vyaye uzofura ingumba Bibiliya iravuga ngo aguma ashira amaganya imbere y'Imana Bibiliya iravuga ngo mu kanya gatoyi Yesu afise urufunguzo ngo acarugurura uwa mbere uwa kabiri uwa gatatu uwa kane ngo avyara indwi Bibiliya iravuga ngo kubera yamugururiye ngo acashima Imana aravuga ati ntimugasubira kuvuga ivy'ubwibone Imana yo mwijuru nituma umuntu apfa nituma umuntu abaho Imana yo mwijuru ikora umuntu mu mwavu ikamucarikana n'abahambaye itangazo mu bibazo vyawe nifise urufunguzo rw'ubuzima bwawe Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga abantu yugururiye Bibiliya hajya ba Petero ijoro ryose baroba nta kintu bari baronse
Bibiri iravuga ngo bukeye ngo Yesu arugurura ngo baroba imboga nyinshi kubera n'uwafise urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Tangazo kuri muri aka kanya, niwihebure, utarafa niwihebure, utarafa niwihebure, niwafise urufunguzo rw'ubuzima bwawe, niwafise urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Baraneze i Burundi, barantega bagomba kunyica, bagomvye kunyica. Hanyuma rero nari ngiye mu gikorane, ngiye mu gikorane kubera i Burundi ndafise akamoto ka velomoteri murazi ka velomoteri kandi bagira ngo ariko ndagafuse. Noneho baca barambona ngiye mu gikorane, abasuma bambonye, abasuma baravuga atagiye mu gikorane kandi aza kuvayo bwije nimugoroba. Ndagenda mu gikorane ndigisha, hanyuma rero ku mugoroba kumbe muri ico giterane harimo abasuma, abajura. Baravuga ati gikorane kiza guhera sizere. Noneho uyoboye ndamubwira ati wewe tanga amakorari 4 ucuma nigishe kugira ntayakirikara. Uyo muntu ndiyagira urutonde acaha yandi makorare, acama kwigisha sizere ku kadomo, acarambara ngo meze saa moya. Babajura nabo bari ngaho. Hano narigiye kwigisha nanu ku kaburimbo, hari bigazi ku muzinda, Daniel arahazi. Baca barantega, baravuga tuburero. Abantu babiri, basore babiri nibo vyaguruke gatoyi, vyaguruka. Ndabira ikamba ngaho, ikamba ndabira ikamba ngaho, igira n'ingoga ikamba, combora ikamba umugozi nguyu nimuze ngaha. Baca barantega, baneze badega n'umugozi. Baravuga tuburero, baravuga tuburero, fata ngaha agenda hariya. Baca banega umugozi, baravuga tuburero niyaza n'akamoto. Umugozi ucumu kubitanga, babwira abantu babiri ati mwebwe nimurabo buhiri, umugozi nuwamukubita acagwa hasi, muce muhushura ubuhiri. Nanje sinabimenya yuko baneze umugozi, campeze igiterane, igikorane ndagiheze. Giye gusohoka, abadiyakoni ati nugende udafunguye. Kumbe cakijura kiriko kiravuga ati agiye gufungura, kibwira bari hariya igisuma. Candaheza saa moya ibura ndavyibuka, candafata kakamoto kanje. Fasha kakamoto, sinabimenya yuko baneze umugozi, zamura gatoyi. Sinabimenya yuko baneze umugozi. Urumva bavuga ati bantu barakamoto bankubite n'ubuhiri. Nanje sinabimenya, ariko ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Nawe unazo kuroga gute, so afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Nawe unazo guhiga gute, so afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Ni Yesu wenyene gusa. Cadafata kamoto ndurira, shirako Bibiliya yacu, candatsa ndakubita kwa urufunguzo, candakubita ko mugere. Nuko kavuga chatagenda genda nari kondiruka cyane. Bambonye hateguri yaraje, abo buhiri mwitegure. Baca barategura kugira umugozi n'abamubita ngaba bahushura. Naje ndavyozi ndi musawiya shisa kuri wa mugozi. Jose naorangwara umugongo,
shize kuri wa mugozi ugomba kunkubita cyane uva umugongo uracitse numvise umugongo ucitse cyane unamati Yesu waje kumbe ndarenganya umuntu urumva nashize kuri wa mugozi shitseyo just nora ngwara umugongo shitse cyane mu mugongo uracitse cyane unamati Yesu kumukono unami je kuri wa mugozi shitse imbere cyane akiri umugongo ate cyane uvubu irati ebesire uraducitse bankubita umuriro ati n'ubudacariho ni Yesu afise urufunguzo niwe afise urufunguzo niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe mu izina rya Yesu vyaguruka dusenga Imana vyaguruka aho tumviye byinshi nivyo birahagije mbwirira mugenzo mbwira ati niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe turabimushimye niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe utarafa niwihebure niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe unamika amaso dusenga Imana unamika amaso dusenga Imana unamika amaso tusabe mushumba yatubwiye ijambo ry'Imana yegere ngaha tunamika amaso ibyaha ni bibi nivyo vyugara imiryango birashoboka wigaza gukiza ugasubira inyuma cyangwa ndurakira Yesu nk'umukiza niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe namba wigeze gukizwa ugasubira inyuma aho uhagaze shira ikiganza hejuru ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe shira ikiganza hejuru mwebwe musize ikiganza hejuru tambuka ngaho imbere umushumba basengere tambuka buhoro buhoro tambuka buhoro buhoro egera ngaha niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe ivyaha bituma imiryango yugagwa tambuka Yesu aragukunda tumvise ati mwiyihane kugira muhemuke mu bugingo ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe wewe wasubiye inyuma utaramwakira ngwino agukingurire nawe yabara umuntu umwe n'umunsi mukuru mw'ijuru ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe tusabe Hallelujah. Hallelujah. tambuka ntabwo ugihagaze wigeze ukiza ugasubira inyuma cyangwa ndurakira Yesu nk'umukiza ngwino Yesu akugururire niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe reka dusabe umushumba ririya jambo yatusomeye rirakomeye ngo mwihane kugira muhembuke mu bugingo niyaheza kudusengera tuca dusaba Danieli aca dusengera twese duhagaze umwami Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwacu yugurure Mana bongere umugisha Mana data twese uri mu ijuru si umwami wacu Yesu Kristo data twese uraho umwami amahoro mutunzi imbabazi zitarondoreka ijambo ryawe ritugezeho ryongeye kutwibutsa ko kubaho kwacu uri wowe ufitiye urufunguzo rwako niyo mpamvu abana bawe bamaze kumva ijambo ryawe barihuje n'imibereho yabo ya buri munsi basanze barakoze ibyangwa n'amaso yawe bikubise imbere zawe bakwingira ngo bababarire bityo wongere ubafungurire ubuzima bwo kugenda bakubaha kandi bagenda bagosha icyubahiro babarira ubejesha amaraso Yesu Kristo atuvire ku musaraba kandi buri muntu wese yongere akugirira icyizere icyatumye ateshuka gitsindwe mu izina rya Yesu Kristo umwuka wera yongere agaruke muri bo yongere abahumurize yongere abayobore yongere abongerere kwizera
imibereho yabo ya buri munsi bajye bazirikana ko ari ufite urufunguzo rw'imibereho yabo, bityo bongere gucishwa bugufi imbere zawe. Urakoze kubabariye kandi urakoze byiringiro bizima kubakuyeho urubanza rw'ibyaha, ukongera ukabakura aho Satani yari yabohe, ukongera ukabazana mu mudendezo wawe, kandi imibereho yabo uburyo bw'umwuka se bw'umubiri ukaba uyihinduye, ukaba wongeye kubagirira neza. Urakoze ko byose bigenda kubishaka, byose tubisenge mu izina. Abahagaze mushira ibiganza hejuru tubwire Yesu yugurure, ni wafise urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Mana yacu nziza, duteze ibiganza byacu. Yesu niwe wenyine ufite urufunguzo. Muririmbyi yaravuze w'96 aravuga ngo ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba. Aravuga ngo ntago nzamwaka urufunguzo. Turagushimiye, ibiduhiga birahari, abaturwanya barahari, ibiduhagurukiye birahari, ariko uvuganye natwe ko ari wowe ufite urufunguzo rw'ubuzima. Udukingurire twinjira mu mugambi wawe, udukingurire tugere aho Imana yavuze, udukingurire twakira umugambi wawe, udukingurire tugere ku bisubizo bikwiye, kuko ari wowe ufite urufunguzo rw'ubuzima. Turabigusabye muri iki giterane, wavuganye natwe uhereye mu gitondo, none iri jambo ribahoye abantu mu byaha, rikijije abantu, rirabazuye, urabakinguriye ngo binjire mu mukumbi w'abana b'Imana. N'ubundi ukingure no ku bibazo dufite, aba ari wowe udukingurira. Haleluya! Jambo ryawe rirakiza, jambo ryawe rirazura, jambo ryawe rihindura muzima, jambo ryawe ni ibyiringiro, jambo ryawe ni imbaraga, jambo ryawe ni inkomezi, jambo ryawe ni umuyobozi, jambo ryawe ni umujyanama. Haleluya! Ukingura inzugi zugaye, kuko ni wowe ufite urufunguzo. Ni wowe ufite urufunguzo. Abantu bibaza uko bizamera. Turibaza iby'abana bacu, turibaza iby'imibereho yacu, turibaza iby'akazi kacu, ariko uvuze ko urufunguzo rwibitseho. Tugukomeye amashyi kuko urufunguzo ari wowe urufite. Ntago ari abakuru barufite, si ibizima birufite, ewe yasaba Serafi, si Gaburiyeli urufite, ntago ari abashumba, ntago ari abaperezida w'amakorari, ni Yesu. Haleluya! Wabibwiye Yohana ko urufunguzo urufite, kandi umunsi umanuka ikuzimu, icyo wakoze ni uko watse Satani urufunguzo, hanyuma wakinguriye abera. Ba Yeremiya bari barapfuye, ba Yesaya bari barapfuye, ba Amosi bari barapfuye, ba Ezekiyeli bari barindiriye, ba Hagayi bari bahindiriye, ba Mika bari barindiriye uzaza akabakingurira. Ugeze ikuzimu waka Satani ifunguzo, hanyuma urabakingurira, banyura i Yerusalemu, abantu barabibona. Nudukingurira abantu bazabibona ko wakinguye. Ukingure kuri iri torero rya Kagatamu, ukingure kuri korari Baraka, ukingure ku bashyitsi bateranye, ukingure ibikingiranye, ukingure. Haleluya! Twese turavuze ngo ukingure, turavuze ngo ukingure. Kingura Yesu. Turagushimiye ko udukinguriye. Abari mu byaha urabakinguriye, binjiye mu gakiza. Satani yari yarabakingiraniye mu nzoga, yarabakingiraniye mu busambanyi, yarabakingiraniye mu kubeshya, yarabakingiraniye mu buhehesi, ariko urabakinguriye, binjiye mu nzu y'Imana. Natwe uradukinguriye ku bw'ibibazo dufite. Haleluya! Turabigushimiye, tukukuriye ubwatsi muri Kristo Yesu umwana w'Imana. Amen. Amen. Haleluya! Nimunyure hano muri uyu muryango, mwegere Diakoni Valence, muganire nawe umunota umwe, muhite mugaruka, munyura aha ngaha. Ngira ngo korari Baraka mwarasenze ngo Imana izabaha abantu bakizwa, ngaba barakijijwe, nimushimire Imana, muyikomere amashyi. Yesu akejeje imitima yacakiza n'imibiri.
umwami Yesu akijije imitima yacakiza n'imibiri. Umuntu yoba agwaye hagarara vyaguruka hogene wicaye dusenga Imana. Yesu akijije imitima yacakiza n'imibiri. Yesu ko yarejo nanone ndikwari kadusengera abagwaye. Mwami Yesu turasengera abagwaye. Wa musi wa muntu watanguye ati vyavya urabihariwe, yaragwaye ingwara iruta izindi zose. Abafarisayo baratangara ati kubera ko atamukijije. Munyumuco uravuga ati korera ikirago cawe witahire. Mwami Yesu aba bantu barahagaze, imishishangu yawe nidukiza, ca mu misokoro, ca mu maraso, ca mu nyama, hose ubakize. Abagwariye mu bitaro, abagwariye muhira, nabo bakore ku Mwami. Imishishagu yawe ibataragurike ko, imishishagu yawe ibakize. Cyubara kibe ciwawe tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nimuvyagire mu vyubahiro vyanyu. Ndabashimiye cyane. Ejo zozinduka naha, abo twabanye, abo tutaza kubonana ku mugoroba, mwarakoze cyane. Abo